Ha tabegoù lipous, abegoù figus, hirio em eus bet c'hoant lakaat ur chef Tanguy diaes. Digaset 'm eus dezhañ un aozenn a Vro-Italia, ar gaolenn vrikoli. Ha ta chef, penaos eo? Mont a ra gant e ziarner. Matre. Bon, te war mat penaos eo gant ar brokoli prenet e vezont, glas, brav o fennoù, hag a-benn ar fin e vezont losket da louediñ dre ziouer a vennozhioù evit fardañ anezho. Ha me 'm eus un hag blij kalz d'an dud, un dartezenn brikoli gant keuz amber. Keuz amber, fromaj glas, Ya. perisidet ha dous war un dro, a veze implijet gwechall-gozh gant drouized Bro-Arvern en o lidoù, met se zo un afer all. Petra zo 'barzh da rekipe, Tanguy? Peadra da sevel ur brez, amann, bleud, hag aze e vo simpl a-walc'h, brikoli, keuz amber, dienn, pebr, holen hag ur vi. Matre. Setu tout. Ha kroget vo gant ar brez. Ok. Dav dit meskañ an amann, tout an amann 'barzh ar bleud. Ha meskañ mat 'vit ma vefe traezh, doare traezh. Deomp dezhi. Sell, Tanguy, penaos eo? Ah bah stumm traezh zo gantañ, setu eo mat. Ret eo lakaat dour bremañ. Nebeut ha nebeut, tro dek santilitr. Ok. Hag aze e gendalc'hez da, da veskañ evit ma vefe ur voulenn er fin. Ok. Fiskal. Ha bremañ eo ret lakaat anezhi da ripoz ur c'hard eurvezh. Ok. Ha setu bremañ 'vo troc'het ar brikoli. Tammoù bihan just dindan Ar vleunienn, quoi. ar vleunienn, setu. Tammoù bihan a-walc'h 'vit ma yafe mat 'barzh an dartezenn. Bremañ e lakin ar fourmaj da deuziñ gant an dienn ha te 'mout o vont da ledañ an toaz. Matre. Ar fourmaj a-dammoù bihan. Oh, n'eo ket re, re fall Oh, memestra, hein? extra beuz ha sell 'ta. Teuzet ar Oh. fourmaj. Ha bremañ 'vo lakaet ar vi e-barzh an holen hag ar pebr. Ha te 'mout vont da lakaat an toaz 'barzh ar plad. Dal. Voilà. E-giz-se vo brav. Mont a ran dousik ganti. Bah ya, dispar. Allez. Donc ket fall. Brav. Bon, foñs. Tu zo lakaat ar, ar brikoli bremañ E-barzh? E-barzh. Ok. War-lerc'h 'vo lakaet ar chaos. Ah, se vo mat, hein. Ah, Setu. brav. Ha bremañ 'vo lakaet er forn 180 derez 'pad pemp munutenn ha 40. Oh oh! Brav keta? N'eo ket fall, hein? Eh. Ni zo prest da zebriñ, ha c'hwi?